Wakrokno satungni jorao kahamke tukuridi borok tungjago tai satungo ta khadi wakrokno satungo ta tonidi saklamke tonidi polythene kosom sungui eba tin duui komo haike nok tangjak hingke nok nukhung rijak hingke norok polythene kosom sungui ridi borok satung tungkha hingke wak kotorok kos tongjago tai satung jorao bongni bwsago direct bwsago tuita ludi tungjak phano hingke amo haike borok sak soimia hingke bufang kubangni bagui borok thuio nadi ko tui rok bo khanani bagui norok tui kaham amo haike nipol thepawai rikhai to kaham no ya hingke borok no ada samani jaga no oro kaham ke suui tui rok bo khani te borok tungjago satungni jorao hingke borok no jai khai tui rok khani de tui ni omo haike tui ni jaga alka kaham ritmang khangke to kaham no dramo khai tui nungjanai omo haike dramo tui nungjanai omo haike nipol thepai ridi omo haike borok no tui kangjak hangke oro thangui nungo omo hingke wak kisa miring ni bagui bisi toryang tongkha tai masa mong hingke kotor chwla bleke noiba spaino 100 kg kakha nainadi hingke omo hingke chwla mala karjak omo 100 kg kakha omo saimia camera bai babusuk video asuk kotor nugla khaipano mo bai thango hingke kotor no himo hingke bong no mangnai no alka alka khe tonijak tai tui boi ko bongni janjani rijak omo haike norok tui ni bagui toni di jaga tui nungnani tai satung jorao saklomo khadi ya hingke polythene sungui ridi borok satungni bai wak rok bo bemar manjago satungni bagui norok satungo wakno jemansak satung kati ridi satungni jorao hingke tuio hao tui luui harpek khai ridi borok harpeko rokonai satungni jorao tai pakanok tongkha hingke salawani khai borok no tukurina nango amoni bagui norok wak yang bwkhak taisa o jaga o bwskang ro taisa pholoknai iko oron simi phologui rinai oro tai wak alka nok tangphinai yango wak tebo tongo wak chikon iko o wak chikon rok no aro nok tangma jaga o seui rinai tangbai kha hingke omo hingke temporary haike toni rikha borok watui kati drop tai net sungjak iko omo haike net sungui rijak ayang oyang thangmaya tikhe norok wa phano kebeng khai khai ridi hingke oro wak mak tham tongo omo rok no torkha hingke oro tonima yangnai tabukno omo rok motamuti torbaikha ke omo rok no sena bagui thaching phunukmani aro o nok pholoknai borok no aro serinai ke norok bo omo haike wak rimannai kom khoros bai tola simipan paka khai omo haike norok tola paka riui nukhung tin riui hingke wak kebeng khai ridi omo haike watui jora phai tongo borok watui hingke belai kos tongo hingke harpeko belai tonikha hingke borok ni sago bothrai rok ongo allergy rok ongo jemansak tola phan paka ridi norok video kwrwng tongdi nai tongdi teibo kwtal kwtal update mannai hambai.